Wel, helo bawb. Iwan Wyn Rees ydw i. Dwi'n dod o Harlech yn wreiddiol o Ogledd Cymru, ond dwi bellach yn byw yng Nghaerdydd ac yn gweithio yn yr adran Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd. Fel arfer, mae yna ryw 4 neu 5 o fyfyrwyr yr adran Gymraeg yn cael cyfle i fynd i'r wladfa i helpu'n yr ysgolion, Santanders, fel ydych chi'n ei galw nhw, ond yn anffodus oherwydd y feirws doedd dim modd i neb ddod llynedd, ond gobeithio bydd hynny'n newid, gobeithio bydd yna gyfle i rai fynd eto, a bydd y berthynas rhwng Prifysgol Caerdydd a'r wladfa yn parhau yn y dyfodol agos. Wel, yn wahanol i'r cyfranwyr eraill, dwi ddim wedi cael cyfle i fod yn diwtor yn y wladfa ar y cynllun. Pwy a wyr, falle bydd yna gyfle yn y dyfodol, ond ar hyn o bryd dwi ar wraig Rhiannon yn brysur ymagu plant. Mae yna hogyn wedi cyrraedd y mis Tachwedd, Thomas, a mae Mabli y ferch bellach yn 2 oed ac yn edrych ymlaen at weld Sean Corn yn dod. Felly mae yna ddigon ni'n cadw ni'n brysur yng Nghymru ar hyn o bryd. Ond ym mis Mai 2018, mi ges i'r cyfle o ddod i weld llawer ohonoch chi. O'n i yn y wladfa wrth gwrs mwyn recordio ac mwyn cofnodi Cymraeg y wladfa. A mae'n dda gen i weld fod na nifer ohonoch chi yn y wladfa, Esyllt yn y Gaiman, a Marian yn yr Andes yn arbennig wedi bod yn defnyddio yngwaith i ar gyfer creu cyrsia newydd i'r cynllun. Felly mae'n gyfnod cyffrous iawn i'r cynllun. Mae yna gyrsia newydd ar y ffordd, a dwi'n gobeithio bydd yna hyfforddiant i'w diwtoriad yn cyd-fynd efo'r cyrsia. Ac wrth gwrs, y mwriad drwy wneud y gwaith o'n i'n wneud yn 2018 oedd trio diogelu tafodiaeth y wladfa i genedlaethau'r dyfodol. Felly gobeithio bydd y cyrsia newydd yn gwneud hynny i raddau. Tasa rhaid i mi ddewis fy hoff eiriau. Dwi'n hoff iawn o ffroes, dwi'n hoff iawn o'i bita nhw hefyd, yn enwedig efo jam llaeth. Poncins, dwi wrth y modd ar gair poncins, neu poncan falle, neu poncen am un. Ac wrth gwrs, y tot o fated, mae'r dywediad yna'n yn hyfryd, fod well gen i yfad te. Felly, gai ddymuno Nadolig llawen iawn i chi gyd, a blwyddyn newydd dda, neu blwyddyn newydd well falle. Dwi ddim am enwi neb, mi nes i gyfarfod gymaint ohonoch chi, mi ges i help. Llawer ohonoch chi wedi cael i recordio, a mae hynny wedi helpu yngwaith i, ond hefyd wedi helpu i ddatblygu'r cyrsia newydd mae hefyd gobeithio. Felly, diolch yn fawr, a gai ddymuno'n dda i bawb sy'n gweithio mor galed ar y cynllun. Dwi'n clywed pethau gwych am y cynllun, fod na bobl o bob rhan o'r ariannyn wedi gallu ymuno yn y gwersi o Buenos Aires i Mendoza, yn ogystal â phobl yn Chubut, ac oedd hi'n dda iawn clywed hefyd am y digwyddiad ar y cyd rhwng pobl y wladfa a phobl yng Ngogledd America. Felly, pob lwc i chi yn y dyfodol agos. Nadolig llawen iawn.